Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat bergerak ke waktu itu. Kapado mamak dunsanak kito, pacandu talang sarueh nan cinto saluang jo dendang. Istimewa kapado si pakaji tuan rumah. Ya, satunanai gurau kito pado malam ko, mamak kito Datuak Majo Indo basarto kaluarga. Ya, Devi, baitu pulo Pak Guru Japono, ya, kayo. Da Buyuang selaku tuan rumah gurau kito pado malam kini. Pado malam ko dalam rangka acara pesta pernikahan anak kamanakan kito. Ya, tairiang doa dari kito basamo, semoga kedua mempelai selalu menjadi pasangan sakinah mawaddah dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Sambia mampaarek tali silaturahmi kito badunsanak dan malestarikan kesenian tradisi kito pado malam kini di aua barulak kito basuo basamo batigo panendang kito, Oca Oka dari Guguak Pariangan dan Ison dari Padang Gantiang, Ayu dari Guguak Pariangan. Nan ka basaluang, ya, dapat daerah dari Bukik Api. Ya, diiringi organ tunggal Situjuah Project. Jo pamain keyboard kito, pimpinan Situjuah Project ni, Bang Adel, dan banyak dan bersedih Pak Ucarano. Yalah, malakik nan lain tibo, manjalang nan jo datang, kito ansua dulu sado nan ado. Ndak jan siang kito baabih hari, ndak jan malam baabih minyak. Dek karano wakatu baransua malam juo, lah patuik pulo biduak kito lahiakan, lah wakatu juo gurau kito mulai. Jo bismillah, awalnyo kato jo salam sambah kami anjuang, diangkek sambah dianjuang budi. Samulo jalo diserakkan kanai kulari nan bapalo. Samulo kato kami sambahkan disusun jari mintak ampun. Ampunkan kami di niniak mamak nan gadang basa batuah, suluah bentang dalam nagari. Ka pai tampek batanyo, pulang ka tampek babarito. Kok kusik ka manyalasaikan, jikok nyo karuah ka mampajaniah, kok tagak di laman nan panjang ka pamenan mato nan duo, kok duduak di rumah nan gadang ka ganti jamin tadi. Aia janiah sayak jo landai, urang kampuang buliah ka lasah. Baitu pulo alim ulama sarato jo cadiak pandai, bundo kanduang samo di dalam. Di dalam imbauan kami kasado. Bari izin kami dek mamak rila di anso-anso bangkalai. Sapanjang pintak jo pinto kami, Mak, malinteh kami di nan rapek, mangirai kami di nan rapek. Nyampang ka sabuik di nan indak, santano ka baco di nan bukan, sapanjang tangan bajamboan, manguak buah dalam daun kami, maniti kok indak kami. Dek rusuah mato tacelang, dek gamang tangan gumanta. Dalam malembek atah malukuik, talenggang atah masuak dadak, tolong dek mamak mangampuangkan, nak jan nyo malu kami di rasuah. Yo ujuang rundiang kumpulan kato, kami maraso kayakinan tantu banyak salah jo gawa, batu kilaf jo saseknyo, buah sifat manusia. Maklumlah kami urang mudo, dek dorong hati di dalam, garuik muluik taloncek, badan kacalo indak takana. Yo sagalak ambiak ka salendang, pandukuang anak turun mandi, kain baturak baturawa. Kok jo adaik kami mangupalang, jo sarak jauah sakali, alimu bakurang-kurang. Mangko taradok tutua dengan kato, sarato erang dengan gendeng. Kok indak ka pakaikan tampan karatiknyo, sarato lelo jo kurena. Manembak kok indak ka alamaik, malantiang indak kanai tangkai, tantu tasingguang mamak dek ka naiak, tagisia dunsanak dek ka lalu, lah talendo mandeh di janjang. Usah dibari kami baban utang, mak lapehkan kami dari sangkutan itu. Jabalah dek karano jarum banci balenong juo. Malakik nan lai tibo, manjalang nan juo datang, kito ansu-ansu dulu sado nan ado, dan ansu-ansu pulo lah dunsanak bakandak lagu, ambiaklah pena jo karateh, mintaklah lagu nan taragak, papuih kandak pado malam ko tarago kito lai basuo. Iyo sarupo nan biaso, ka jalak-jalak ka ganti asah, malakik tukang jolong tibo. Samantaro kito manunggu nan lah jauah tibo, dan mananti lagu-lagu parmintaan dunsanak kito, adaik di gurau tigo luak. Kito daki dulu jo si dalang induak dan DJ. Anak guguak. 10.000 dipapanjang dulu ka Singgalang lalu pambuka. Ka mangucapkan salamaik bagurau dan salam kabake dunsanak pagurau nan hadir pado malam ko dalam rangka pesta pernikahan anak kamanakan kito, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak malalui bagurau saluang jo dendang. Dan diucapkan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai Antar dan Ida. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Kasih ayu, Bapak dan Ibu. singkau jo singkalang induak, sarato lah dilalongkan pulo jo singkalang oyak kapua dan lapeh baiti. Dan lah baransua-ansua tu kandak kito bakandak lagu. Indak jamnyo kandak beko, sabalah tatagun, lansuang kito angkekkan pulo partamo. Ya, sakali lai, salamaik datang dulu kapado tamu undangan kito tu, sanak paguruan nan baru tibo, nan masih di lua, samo ka dalam lah. Ya, salamaik datang. Kito angkek kandak nan partamo. Lagu nan partamo ko parmintaan dari Deti bana. Bakandak lagu ka lagu panaragan baliau, Indang Bukik Putuih, yo Ison bana nan partamo. Ya, dari Deti, dari Tungganai Gurau kito. Dan ucapan salamaik datang, salamaik bagurau kabake dunsanak kawan sapagurauan Pancandu Talang Sarue, nan cinto saluang jo dendang, nan lai datang pado malam ko dapek salam dari Deti, dan salamaik manempuh iduik baru kapado kedua mempelai. Semoga manjadi pasangan sakinah mawaddah dan warahmah. Sasudah Ison, dari Lemuyuang tu pulo, naiak pulo Ayu di lagu iko, ka paubek ati nan taragak, lah lamo ndak basuo jo Ayu, baru dah pulang pulo. Kito angkek lagunyo Indang Bukik Putuih. Ayu, papasan Lemuyuang. Kasih lah Ayu baliak, tapi tolong ulang pantun Ison tadi, Ayu. Abang Pono sarato Pak Guru malam kini lai nyo datang mancaliak kameknyo si Ayu, raso ka iko ganti nan ilang. Oi, kok mancaliak si Ayu. Oi, pas bana Ayu sadang ampek tigo. Mancaliak rancaknyo tampak, tak kuraso tabayang mati kamu lino. Oi, kito jadi bakumpua, ya, dah viral kayo, dah kayo, ya, kawan-kawan. Samo ka dalam kito jo kawan-kawan. Kau dari Depi, Kacek Ayu, sana buliah di lagu panaragan Depi. Dari Depi Ayu. Tolong sajadikan bana goyang deh saketek yu. Sampai ka bana ka bukan saketek yu. Ya, kepada Mamak kito, Pak Datuk Bijo dan Pak Datuk Bijo. Selamat bersama betul ada, Pak. Ya, rombongan dari Payakumbuah dan ayo sama Ya, pepasan dari Depi. Kacek Ocak, tolong dendangkan Datuk Bijo dulu. Dan baitu pulo ko dari Datuk Kayo, jo rombongan dari Titi Payakumbuah mengucapkan salamaik bagurau. Salam-salam kabake dunsanak sapagurauan nan hadir pado malam ko, dan salamat manempuh iduik baru kapado kaduo mempelai. Ya, dari Datuk Kayo, jo rombongan dari Titi Payakumbuah, kito bawa. Nek Ocak, pasan Depi dendangkan Datuk Bijo. Kalau diukur indak bakuik-kuik. Kan indak bakuik masih permintaan Depi, sabuah lai kito lenongkan, lagu Bamintak Kamari Salah. Di lagu iko tolong Oca, Ison, sarato Ayu, dendangkan mamak kito Datuak Bijo dan Mak Datuak Magendo selaku si pangka atau nenek gurau kito pado malam ini. Dan sekali lagi ucapan selamat datang dari Depi kabake dunsanak pagurau nan hadir pado malam ko. Yo indak basibak jo basisiah, bukan beko jo babateh. Kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak kalau lai bagurau sanduang tu. Kito bari lagunyo, Kamari Salah. Ya, sudah, sahabat kawan berkati kepada kita. Nanti barangkali, ya, supayo lamak kurang bisa di muko, waktu kita masih banyak nan kosong. Kamu kenal lah, nanti duduk, ya, selamat datang. Nek pulang, Ayu, buat yang bujur, bujur. Dason salah, Ayu lah salah pulo. Lah samo basalah, kanduang kito baduo. Nan karajo usah sio-sio. Lah jaleh pamainan urang dek dason bagiu-giu. Tabuyuang lai bakanda di muko bana duduaknyo. Baa taragak lah jauah dari mato. Nan kanduang salah dek kini lah salah. Barikuik kito bari parmintaan dari mamak kito, Mak Datuak Bijo, sairing di Datuak Mantri Indo, salaku tungganai gurau kito pado malam kini. Bakandak lagu Patah ka 100.000. Batali Sabateh Tambang. Batali Sabateh Tambang. Ya, dari mamak kito Mak Datuak Mantri Indo dan Datuak Bijo mangucapkan salamaik bagurau kabake dunsanak sapagurauan. Pacandu talang sarueh nan cinto saluang jalendang nan datang pado malam ko. Malam kini dalam rangka pesta pernikahan anak kamanakan. Kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak malalui bagurau saluang jalendang. Dan ucapan selamat menempuh hidup baru kepada Anwar dan Indah. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Kito agiah lagunyo Batali Sabateh Tambang. Ya, tolong Ocha, Ustaz Tanto Ayu, kito dendangkan mamak kito, Mak Datuak Mantri Indo, kito katigo, 100.000 lagu bakandak Batali Sabateh Tambang. Batali Sabateh Tambang, kito ka malangkah, tingga ka malangkah. Kok babini ndak datang, awak pai dari rumah. Kita lo, coba. Bakandak ka lai buliah, hanyo duduak abah manuah duo. Sama-sama dan bahagia, kadang kau dah kusaiyo. Sama-sama dan bahagia, kadang kau dah kusaiyo. Di badan sabateh tambang, ka mano lah ka malangkah. Kok babini jo anak denai, denai kok pai udah di rumah. Kok nak babini jo anak dendang, tapaso acok lah udah tingga. Ka mano nyo sayang dulu, sayang lah tabang di bawah angin. Indak elok udah baitu, baganti denai lah jo nan lain. Indak elok kadang baitu, baganti denai jo nan lain. Ya, sekali lagi. Depan kita nak dibuat. Tempat tidur. Ya. Siapa ka buka kena kita juga. Tolong, yuk. Imbau gambar tiup, duduk ke dalam, yuk. Baganti dah jo nan lain, nan lamo tabayang-bayang. Alah lamo kasiah dijalin, sadang talamak dilarai urang. Dalam lius ka lai datang, mancari amak si kamba malam ko. Amak si kamba indak diundang, tapi bacakak sabagai tambah. Ka nan barikuik kito bari permintaan dari si pakatuan rumah kito juo ko, dari ibu-ibu kito, dari urang dapua. Lagu bamintak tagali-gali, lagu bakandakan basadong dangdut awak dulu. Ketek Loca dulu, naik sound dan pick up pulo dari Ayu. Kito antakan ibu-ibu kito dari kandak urang dapua ko ka dunia di lagu Panagan Bandar. Tagali-gali. Ya, sekali lagi, sanak kami nan di lua, nan baru tibo. Samo ka dalam lah, tu je. Kalau muko bangku kito masih banyak nan kosong. Ya, supayo namak gurau kito pado malam ko samo marapek. Oke, pulang baliak, ko pasan dari Babuliak. Babo je Babuliak tu dapat tu. kaputuang, batang ka bunduang, katigo batang ka barang. Di ma nyo niaik ka namuah langsuang dalam baiyo ayu malengah. Samanjak disunat tajatuah bagoyang tak pandai lai. Kok dulu sabana raso, kok kini tak pandai manini. Sansailah badan denda, dima-dima nyo kan, digali nenek moyang. Tagali-gali seso, kok jaleh-jaleh kada bana, jan mananti den narok juo. Oh, Ayu, baa jo bajaleh-jaleh je dari tadi di muko Ayu bana ado goyang gitu. Ah, sakali lagi, antuan sialah, tuan, anak kita bangaya lagi. Yo, Pak Guru, Pak Bono. Yo, ada Pak Guru. Ambiaklah pena jo karateh, mintak lah lagu nak. Tasabuik batang ka punduang, katigo batang ka parang, kok lansuang jo uda buyuang, baradiak pulo dek ka oca. Sansailah badan den mah, dima-dima nyo gali-gali den uda. Pacacaya den sayang, pai-pailah uda, bia den tingga surang. Lah sahabat dulu dialih lagi ka nan lain. Alun puih dek buyuang mandanga suaro Ayu. Dak jadi dek buyuang dek Ca, jo Ayu je. Dek kito sambah dulu. Kito bari kandak dari Pak Guru sarato dapek. Lagu babingkak Kepalsuan Cinta, lagu babingkak. Naiak pasu-pasu dulu deh. Manjalang ayu ka ateh atau acak ka naiak. Nan partamo ucapan salamaik bagurau dulu dari Pak Guru Seriang Wirapuno. Batumpang pulo salam kabake dunsanak sapagurauan nan hadir pado malam ko, istimewa kapado tungganak elok gurau kito pado malam kini. Dan selamat menempuh hidup baru kapado kodam mempelai Andar dan Indah. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin, ya rabbal alamin. Lagu babingkak Kepalsuan Cinta dan papasan baliau di siko, danga dek Ayu elok-elok. Si jajak talang jo sariak, si gulandak rantiang batipuah, di parak kanam kulik manih, kanamlah bungo di lambahnyo. Bakato indak di batina dia, di lahia basabuik namo, baumbuak Pak Guru jo kulik manih, angin sarugo mangironyo. Kadai Ayu, Kepalsuan Cinta. Curang, curang. Ndak ubeh. Curang, curang. Curang lah. Iyolah. Ah, Pak Guru, pasan dari Ayu, dek Ayu. Dek Ayu ko ndak ado nan palsu, tapi nyo curang. KB 3. Kacang ka dapi, ya. Hah? Uncang 3 bulan tu. Kacang ka dapi, dangdut salah dulu. Nyak atau ujuang ka badangdut. Ah. Badangdut lah. Seorang pemburu masih punya. Itu. Curang tu kan palsu tu. Curang cinta, ya. Ayu. Oi.